Koviide tonaa-honsete xisso taraawo gargarate mangistete qotira amma'note annuwi qeechi jawa ikkasinni ammanaasinensara xibbu taraawonna gargarooshshu doogo rosiissanno gede assinanni keeshshinoonni. Ammanaanono annuwate sokka adhite huuccattote mine mara agurte minensa annu annunni woy maatete deerrinni magansidhanni afantanno gara la'nohunni Hattono kuueeti yinannire kuneeti yinikkinni digattanno yitanno Sidaamu yaatto gede xeertinse kullanna keeshshinoonniti Kooviidi fayya qarqaranke daggu kawa albinni sao qoropho ledate ragaanni marichi loosamanni afamanno? Itophiyu Wongeelaawite Beetekiristiyaane Mekkane Yesuusi Wodiidi Itophiyi Mereerimu Sinoodoose Pirezidaante hattono Alatta Wondi Quchumi amma'note annuwi mittimma hasaawinsoommo. Ledonke keeshshi. Kooviidi tonaahonsete xisso taraawo gargadhate hendeenna huuccattote minna cufantunkunni amma'note annuwi ammanaasinensa qoropho assitanno gede hiittoonni loossanni afantanno? Kuni dhibbi lowo geeshsha alamete qarrisinoho, egennaamma qarrisinoho, woxe afi'rinoha qarrisinoho, wolqa afi'rinoha qarrisinoho. Ninke gobba kayinni lowo geeshsha buxichote. Kayinni kuni dhibbi dayi gedensaanni balanxe Magano huucci'noyi. Beetekiristaanete hulqa bitimunku mannu maaro eaati noo beetekiristaane beetekiristaanetenni. Hakkii saeenna degmo xa kuni dhibbu alba kullayi hee'noonni xa kayinni nafarira dayino. Albano mannu egenno beetekiristaane beetekiristaane gamba yitawo gede cuffe ka'e kayi mine minesenni magansidhawo gedeeti sayinsoommohu. የኮቪድ 19 ኮሮና ወረርሽኝ ቫይረስ በዓለማችን ከተሰማ እንዲሁም ወደ ሀገራችን ከገባ ጀምሮ መንግስትም ከበላይ ያሉ የኢትዮጵያ ሃይማኖት ተቋማት አባቶችም እንደገለጹት ከዚያ መነሻነት ቤተ ክርስቲያኗ ከላይ የተላለፈውን መልእክት ተግባራዊ እያደረገች ነው ያለችው። Koviidi tonaahonsete fayya kalqete gobbara leelte gobbanke unkunni hanafe mangisteno ikkito aleenni noori amma'note annuwa qorophinanni gede sayissino sokka kaiminni woroonni nooti amma'note uurrinshubba sokka adhite loosu aana hosiissanni afantanno. Quchuminke deerrinni uurrinsoonniti amma'note uurrinsha mittimma yanna yannatenni xaande sokka loosu aana hossanni afantanno gara keenneemmo. Ammanasinenkeno fayya qorophine gantanni doogo rosiinsanni afammeemmo. ሰው ቢሞት ዘመድ አልቅሶ የማይቀብሩበት በሽታ፣ ዘመድ አገላብጦ አይቶ የማያስታምምበት በሽታ፣ የከፋ በሽታ መሆኑ ያው ብዙ ጊዜ ተገልጿል። መንግስት ያው ራሱን ያህል ጥረት አድርጓል። ትምህርት እያስተማረ ነው። እንደገና ደግሞ ምእመናኖች ሊቃውንቶች የተማሩ ሰዎች ደግሞ የሃይማኖት ሰዎችም እንደዚሁ ትግል አድርገዋል። Tini xisso wole xissonni baxxitinote. Fiixu xiwansiisi'rannota di-ikkitinote. Reyneenna bashsho gede amanyootunni dimadaadhinannite. Tenne xisso bunshe la'noonni mangisteno ikko hajo la'annonsa bissa kultanni keeshshitino. Ninkeno Qullaawu Quraani fajjannonte gede kalaqaancho kayirrisiri, Nabiyu Muhammedira hajajami, mangisteteno hajajami yaanno garinni rosiinsanni hee'noommo. Quraanu fajjanno garinni mangiste sayissino sokka adhine masgiida cunfummonkunni sase agana ikkinonke. Kayinnilla lallawu garinni shoole mancho ikkine hazaanaho masgiida e'neemmo ikkinnina wole amma'note harunsaano die'anno. Konni garinniiti magansi'nanni hee'noommohu. ይሄ እኛ ጾም ረመዳንን የሚያህል ጾም ትልቅ ክብር ያለ ጾም ሙስሊም ምእመናን የሚሰባሰብበት ወር ነበር። በየቤቱ እንዲያሳልፍ አድርገናል። Quchuminke giddo noo beete emnete shoyilliina leetena hatti shoyilliina leente giddo mittichu musiliimete emnete beete emneteeti, sase ortodokseetino, shoyilliina lame pirotestaantetena hatteera hala'ladunni rosicho uyineenna katamu gashshooti diriminni beete emnetete noo hayimaanootete annuwa gamba assite ka'e konni kooronu fayya mageeshshi qarra iillishshaaro hala'ladunni hedo cu'mishiishsheenna mangiste beetekiristaane cufanto dinoonnina hakko heedhine kuni dhibbu gedensira higawo gede Magano huucceeti yitinohu mangiste. Hakko garinni baalisi sumuu yee yinoommo garinni shoyilliina ontente beete eminete mine nafisate mineeti huuccatto huuccidhanni leeltanno. Ti'i kayinni beetekiristaane cufantannokki gede beetekiristaanete marooti Shoolu shoolu Magano huuccitayi hakko leeltawo. Togoo fayya kalaqanturo Maganu hanqunni araarameenna gobba keere fulta geeshsha ammanaasine shawwu yite sayisate ikkito Qullaawu Maxaafi giddo borreessinoonnite. Isayaasi lemiina leetenna lemote lemiina leetenna lemote ህዝቤ ሆይ ወደ ቤትህ ግባ፣ ደጅህን ከኋላ ዝጋ፣ ቁጣ እስኪያልፍ ድረስ ለጥቂት ጊዜ ተሸሸግ። hatto yaa mayyaate? Maaxami yaate. Bushu coyi daye sa'a geeshsha agari yaate. Maganu qaali giddo xinqaaqe ይጠብቅሃል፣ ማስተዋል ይጋርድሃል። qoropho hasiissawo Maganu agaraanke yine cufana cufano worre digallayi. Maganu agarara dandaanno. Cufira ninke la'aho, loosira ninke la'aho. Maganu mulla aara dandaanno loosidhe yawo. Hakkoye daafira togoorichi togo waajjishahu togoo alame baala waajjishiishihu alamete aana ikkinoha ane lao gari kunne sayikkiho yeemmo. አንደኛ alamete ጦርነትና ሁለተኛ ጦርነተራ ጦርነተte beeqqitukki sa'ino gobbano no. Babbaxxewo bashiti e'eenna bashitu kisikki sa'ino gobbano no. Mitte alame baala amadinohu Addaaminna Heewani Maganoho hajajama hoogeenna reyo iqqiti alame baalate iqqinote. Layinki takkichi sa'niro Nohi yannara cubbu uulla hunino daafira cubbu bati'rino daafira halaalu uullate baino daafira moyichuno manchuno ceichuno hee'raakki gede asse wayinni guditi layinkite. Ane lao tenne sayikkite yeemmo. Alame baala amaddino daafira alame baala amaddino daafira tenne sayikkite yeemmo. Illacha assineemmohu konni daafirano illacha asseemmohu ane lao ane lao gobbanke baala bushu coyi baalunku agurte ንስሐ e'oommero maaro e'oommero baddalaahu baddalaahu aguroommero shaanno aguroommero xagaraahu aguroommero mooraahu aguroommero dogaahu aguroommero kaphaahu aguroommero mannu ooso assinayi bunshetenayti baala gattoomme ikkoommero hakkoye gedensaanni mannu gursame maarote eomme ikkoommero wonayi gede Nennewe gobba gede Maganu hanqe gudansara wossaneyoha mannu wodani higihuta gedensaanni higiyonsa yaa ayeno dondo mannu wodani higate waan Beetekiristaane cuffetewoti mangiste dikkitino ninkeeti. Reyo daggawo daafiraati. Mangisteno itiro kayi bayira dhibbu aye woyteno daanno. Dhibbu daanno woyte Matsaaf Qiddusete Buluy Kidaaneteno Addis Kidaaneteno no. Hakkoye dhiwamino mancho mannaho sayisawo dhibba noo mancho mannu ledo xawadoonkeho. Makinaato xaadiro manna shaanno daafiraati. Shaannorichira hara dihasiissawo. Giira la'nanni kiristaana ani yine giirate giddo de'nay. Kiristaana ani yine ka'ne mine cunfiikkinni digallayi. Hakkoye ikkino daafira mangiste tawo garira agadhe reyo abbaworichootina yitaworichi likkete reyo noote manna shaanniiti noohu. Manna mitte beesewe giddo mittichu eiro bitima amadiisawo. Mannu sora dihasiissawo. Maganu qaali mayyawo? Magano fataattantinoonte yawo. Magano fattana dihasiissawo. Hatti yaa mayyaate? Giira la'nanni giirate anga worre ka'ne giira Magano hool'e dinayi. Ninke assa hasiissaankeri no, Maganu assa hasiissaori no. Aliaazaari Maganu reyote kayisi woyite, Aliaazaari gotti yite amo yiihu gedensaanni kincho hoolle yiino mannaho. Mannu worinoha mannu hoolawo. Hakkuyi gedensaanni gannazinosina iimaho uddano worinoha hatte uddano hoolle yiino mannaho. Ninke assineemmonna Maganu assaorichi no. Maganu assaorichi Magano huucci'neenna konne dhibbi iimi hoolate. Dhibbu kuni kiristaanano amadannoho, demo amadanni no. Kiristaanu reyino manni lowohu no. Sorotenni beetekiristaane Debuubi Kooriyaho damadawonke yite ka'e qeesichunku ledo mangiste yitinota gibbe e'eyo, bitimunku gooffiyo. Qeesichuno reyino, beetekiristaanete mannino reyino. Hakkuyi daafira Debuubi Kooriyu beetekiristaane ninke konne bashita sayisate waannate yite kassassino. Ammaneyo manchirano ammaneyokkirano arrishsho daggawonte gede xeenuno duuchanka ganawo gede dhibbu dayiro ayino diagurawo. Koroonu xisso kalqete deerrinni leeltu yini yannara mannu mullu duduwi gede asse hasaawino ikkinnina dagate waajja digaltino. Gobbankera Itophiya e'u yinitano boodu mannira masille kalaqqurono lowo manni be'e diyiino. Qarqarinkera e'u yini kawa kayinni amma'note annuwi lowohunni yaaddote giddo ubbe afantannota coyidhino. እና ስንሰማ የነበረው ነገር አሁን እዛ አልፎ በእንስሳ ታየ፣ እዚህ ቦታ ተገኘ፣ እዚህ ቦታ ተገኘ ስል እንደው በእውነት በሽታው ረቂቅ ነገር ነው። የማይታይ የማይሸሹት የማይመቱት ነገር ነው። እና አሁንም ሰዎችንም አሁን ሰዎች የሚቀልዱት ምንድን ነው? ኮሮና የት አለ ተው ስንላቸው Albaanni xeertinse kullanna macciishshinoommo xisso xa kayinni qarqaranke dagge bansa leeltu, wolewano leeltu yinita ani umi'yanni lowontayi masoommo. Xisso illete leelteenna xoonqannitanna ganne shinannita di''ikkitinote. Mannu haariimanni nooha lawanno. Isi koroonu mama no? Haariimmanna itanno wayi yinoonni masalo ikkinanni hee'noommo. Xaano mannu yinoonni garinni adhano hoogiro ninke widoonni jawaante seejjalla noonke. ይሄ አስግቶኛል ማለት ነው። Mittu beetti soronni mageeshshi manni bansa amadame no yinanni macciishshinanni hee'noommo. Afa hoongetella mariwara ikkawo beettu no. Miidiyu coyi'rawo gari. Kayinni hageeshshi manni qaesi agure minesi agure maaqoyya yineenna keeshshe hakko keeshshiyo barri giddo kayinni kawote mayi macciishshamaasiro kabbaadete. Mayi macciishshamaasi ma anfa ikka ga'a soodo ane ga'a mayina tenne galagale kayi ህብረተሰቤte bede xaadawo woyte ተጽዕኖና መገለሌ iillita ikka yaannorichino mannu giddo heerara chaalawo. Konni daafira ሃይማኖትete annuwi gede ikkiro ሃይማኖትete annuwi manna shinqe ka'ne bergit meessa qorophi umo'ya agadhummoro anga'ya hayishshirummoro guwante'ya wodhummoro maakise'ya wodhummoro foo'la agure umo'ya gaddabe kae yinoe barra mangistenna betekiristaane annuwi tawata macciishshe harummoro qarru ane gawajjawori dino. Qarru anewa diillawo ga'a loosireemmo ga'a daddaleemmo ga'a tamaareemmo ga'a mi'neemmo ga'a baxxiree assireemmo yinanniti umeessa agadhinirotina mangiste yitawonketanna mangistete akaale minna kataminke deerri kayi yeemmora hasireemmoti taaga adhini qoropho seekkine adhinoommoro. Xa dhibbu ninke giddo dayino Bansi giddo mannu amadamino wolu tenne Hawaasi akkawaawe qooxirano amadamino Bansi yuniversiterano konne Hawaasi eino manni Yirgaalame eino manni lowo mannaati no qarru giddo no yaate. Hakko ikkino daafira konne qarri gatate mangiste tawareno lowo geeshsha macciishsha hasiissanno. Beetekiristaane ደግሞ soqqamaasine no, qeesootu no, agelgaawotu no. Hakkuyira bashsho assineemmoha asiraatenke mabanke mine massine gamba assine ka'ne beetekiristaanete eessa hasiissawo, gatada hasiissawo. Maganu loosi digatawo, Maganu woxi ninkewa gatada hasiissawo, Maganu woxi Maganuwa hara hasiissanno. Demo qeesootano wongeelaaweteno damoozano kaffalanna aa hasiissawo. Qeesootuno wongeelaaweteno umonsa agadhitanni afoo wodha hasiissaro wodhitanni anga hayishshidhanni biiffanni agadhite ka'e wolootano marte lame mitto ikkitanni agalaggala agura dihasiissawo. Geerrootu agala manna seejja manna marella towaata agura dihasiissawo. Beetekiristaanete geerri loosi albinni roore xa loosa hasiissanno. Hakko ikkino daafira duuchanka halaafinnete annu annunku fula hasiissannonke. Kuni xibbu inkuwaani kowiicho daganke eota agurranna ko'o Chayinaho kassatami yanna jammarreeti ninke mansoommohu. Hakku hakko kalaqaminohu gobbate diilallote saikki digatawo yineeti hendoommohu. Yinoommonte gede daye iilliyo. Iilliyo daafinni konne xibba einay soodoonti mansoommohu ninke. Koovidi tonaa honsate xisso qarqaranke daggurono xaano mannu hixamanye qorophinoha dilawanno. Dikkote wi'late amanyooti, hodhishshu base, addi addi gangalatu bayichubba agarroonni deerrinni woyyimmate akata leellishshino yaano didandiinanni. Huuccattote minna calla cufatiro abbitannokkihura ammanaanonsa afidhe seejjitanno injo kalaqama hasiissanno gede annuwu hedonsa wortino. Mangistete widoono worroyiti shiima geeshsha la'antoommero manna afi'ne hasaawinsay gara baala tini wana kuunenena xainaneo wole gobbara tenne Toronto oora yinay gobbara beetekiristaane gamba yinooti faarsaasinete kaeeti lowo manni reyino. ደቡብ አፍሪካው ፓስተሮቱ godda'ante yinayino Maganu no yine ka'ne deantayri gate ግንዛቤ hoogatenni kaeehunni lowo godda መጽሐፍ ቅዱሴnkera Isayaasi lemootenna lemina leete manna'ya minikkira badhekki waalkochi ufiri hanqu saa geeshsha shiima geeshsha maaxame yaanno Maganu qaali. Mine isi Maganu maaxamaano woyi yitawote anera lowo xa'mooti. Dikko fulleemmo woyte mini'ya hakko dikkote muleetina dikko fuleemmo woyte mannu cifichimma rayimma qubbenke kuni chifete gede gamba usurame no gamba yitino mito agadha dichaaleemmo. Beetekiristaane hiissite malto ko'o beetekiristaanete malli hoondihu dikkote daye gamba yino. Hirate gamba yinona mitte tenne doogora amallayi doogo በእርግጥ uminkeraati ጥንቃቄ mannu kayi la'anooti manna ninke hoolloyinke ximbeena hake gamamame geeshsha ilinabino no tini maati ግንዛቤ hoogatella ግንዛቤ hoogatena umisiraati agadhana konni daafira ani yeemmoti mangiste no tenne coye la'e ምናልባት ራስን manna xaande xaanday gara ለምሳሌ ቀበሌ ስብሰባው woshshiteenna marrayite xibbu manni aleenni maakiseenna angate guwante wodhe ofolle leellanno. ሃይማኖተte mannoota woshshine mallayi garanna amallayi gara doogo bidditoomero lowota macciishshawo xa mannu annuwa macciishshanno yineemmo gede annuwu umisi momote mare aye widoogi mare xaadanno. አሁን እየገጠመ ያለው ችግር አንደኛ ድምጽ ማጉያ የለም። በቤታቸው ሆኖም ለመከታተል ይህን የሚሰሙበት አጋጣሚ የለም። ሁለተኛ በቤተ ክርስቲያን ደግሞ አትግቡ ተብሏል። ይሄ ባለበት ሁኔታ ላይ ትንሽ እኔ ይሄ ለውጥ እየተሰራ ያለው ቤተ ክርስቲያን ቤተ እምነቶች ላይ እንጂ ሌላ ላይ እስካልተሰራ ድረስ Mittu xaadanni noonke qarri no. Huuro naggassanno uduunnicho horonsidhinoonte yinoonninke. Konnira ammanaasinenkeno seejja didandiinoommo. Layinkihunni huuccattote mine martinoonte yinoonni. Mannuno didaanno. Ikkollana Huuccattote minella cunfina, dikko, kaameelu uurranno base, bunu mini, wi'late qae bashsho gedeentilla. Kuni togo ikkiro mangisteno la hasiissannoti mannanke seejjineemmo doogo maltoommero danchaho. Bashsho gedeno magansi'ra hoongirono qoropho wo'mitino doogonni ammanaasinenke afi'neemmo injo kalanqoommero faayyaho. Beetekiristaanete guddayira kayinni mitte assinoommero danchaho. Xa beetekiristaane ninke alagabawe ikkata difaqqandeemmo. Maroota yinanni manni agalgayete yinannire xinqine hala'lado gibbera battaname xa ninke ofollinoommo gede ikkine kowiicho shoolu gamba yee huucci'riro, ko'o gamba yee shoolu huucci'riro, ko'o gamba yee shoolu huucci'riro huucci'raa manna batinsummoro danchaho. Horo minira higge nayi wote mitu manni mulla beetekiristaane mannu ea daafira daannohu horo gatinke co'onta bai. Qaagikki hosaayikki. Hakkoye daafira hattoo qarri noo daafira tenne mittee malli assineemmotena mangiste assitewo asseraarenna hadhayi no doogo baalanti tikikkilete. Mangiste hadhayi nooti tikikkilete mannu daafiraati. Ki'ne shiimare coyidhine agurtineenna nafa ki'ne agurtinohu ninke diagurreemmo. Mitte layinki qarri xa beetekiristaanete giddo daa noonkehu tenne giddo agelgaye sokkaasine soqqantanno ooso mine beetekiristaane cunfeenna beetekiristaane heedhannohu mawunniiti? Kaffalayese agilooteteni sarratanyi no beetekiristaane no qixere sarratanyi no kaffallaye mangiste miidiyaho rayi higgete sayissewori no kuni mannira kaffallayinsa kaffallayeri no yitino beetekiristaane gammanna fincitino agalgayete kaffaltawo qale dinonsa konni sarratayo kaffaltawori dino konneno aate mannu ginizaawe afiroommerooti abbe mawasino asiraatesino maganu coye leellisira abbaho mitu minesi maaxamino likkete maaxamasi agadhate gini maaxamewo here maganu looso loosa noosi maaxamewo here Maganu looso loosa noosi, beetekiristaane looso loosa noosi. Beetekiristaane mannunniti uurrite noohu. Konni daafira ale waanna Addis Ababaho la'neemmo woyte agelgaye togo ikkitewona yine ka'ne miidiyunni diriirsinoyeri no. Kawiichono killilete deerrinna Sidaami zoone deerrinni agelgayete coyeti. Ise mannu agelgaye manna afidheyo, beetesewe afidheyo, lubbo afidheyo yiniro hoogiro qarramiro hiikkanno? Isino dikko ee fule karsame wolurichira daanno. Hakkuno ga'a gala hoongara chaallayina tinino mite gede mangistete widoonni la'antara. Loosunnino ikko wole hajonni Sidaamu giddonni fulte hadhe keeshshitino mannooti qarqaransa higganno yannara dagansa keeraanchimmara yite umonsa buuxira hasiissanno. Bande keeshshiinshanni basera xisso leeltonsa hooggonsa fajjonsanni keeshshite fula noonsa. Caaccaawanna hexxo mudhano dihasiissanno. Dagoomu kayinni wolu qarqarira hare higanno manna mallaada ikkikkinni baxillu wodaninninna illenni la'a hasiissanno. Qoleno babbaxxino base hadhe higganno mannoota Kooviidi tonaahonsete fayya buuxo assineenna keeraanote yineenna mannunniwa karsantannore mallaada dihasiissanno. Qoropho wo'mitino doogonni mimmito irkisanna amaala qara coyeti yitino amma'note annuwi. Kuni dhiwamino manni mittuno godda'amara dihasi'nanni. Mittuno godda'amara, mittuno mittu qarri iillasira dihasi'nanni. Hakku mittu beetti soronni mageeshshi manni bansa amadame no yinanna macciishshinanni hee'noommo. Afa hoongetella mariwara ikkanno beettuno. Miidiyu coyi'ranno gari kayinni hakeeshshi manni qaesi agure, minesi agure maaqoyya yineenna keeshshe hakko keeshshino barri giddo kayinni kawote mayi macciishshamaasiro kabbaadete. Mayi macciishshamaasi? Ma anfa ikka ga'a soodo? Ane ga'a mayinae? Tenne galagale kayi hibretesebete widee xaadaa woyite tetsinonna megellele iillita ikka yaannorichino mannu giddo hee'rara chaalanno. Konni daafira hayimanootete annuwi gede ikkiro hayimanootete annuwi manna shinqe ka'ne bergix meessa qorophe ane umo'ya agadhummoro, anga'ya hayishshirummoro, guwaante'ya wodhummoro, maakise'ya wodhummoro, foo'la agure umo'ya gaddawe kae yinoe barra mangistenna beetekiristaane annuwi tawata macciishshe harummoro qarru ane gawajjaori dino. Qarru anewa diillawo, ga'a loosi'reemmo, ga'a daddaleemmo, ga'a tamaareemmo, ga'a mi'neemmo, ga'a baxire assi'reemmo yinanniti umeessa agadhinirootina mangiste yitawonketanna mangistete akaale minna kataminke deerri kayi yeemmora hasi'reemmoti taaga adhini qoropho seekkine adhinoommoro taaga umi barra baalu iimi jamare eeli geeshsha seekke dancha qoropho adhino. Mereeroho kayi coyi baalu fanfanamino. Xa kayinni koovidi dayinoha aguri mulee saiha dilawanno. Wona kune noommohu xa kune Sidaama dayino, Irgaalame dayino, hospitaalete Irgaalame maqoyya waa manna gamba assinewa hakkiicho dhiwamino manni eino. Maqoyyu kune ninkewano no yinanniwa yinanna macciishshinanni hee'noommona roorenkanni bee meessanke agadhino, wolehono tamaarsiinso. Shawwanni daggawoti ninke ooso, Sidaamu ooso, tenne qorqoare akkaawe daggawo ooso, wole wole akkaaweno daggawoti ikkiro Deweno ikkiro daggawo ooso konne xisso Beetesebete lowo geeshshaati halashshitanni noohu. Oosichu harannohu annaho wolqa ikkara, woxe kaa'lara, aqime ikkara ikkiina bashita abbe kae annanna ama shaara dikkino. Xa ninke giddo kayi lowo geya dadillisaworichooti. Aye woyteno tuwulde togooricho assitawo yine diagarrayirichooti. Dhibbunni, dhibbu waajjinayi bayichinni shawwanni wirri asse kae agurte dagge ooso. Xa sokka dhibba sayissaano. Hakko ikkino daafira በተለይ ooso e'anno woyte ranke ka'ne olliichuno ikko annuno amano mangistete egensiisanna hakkoye beetto mangiste haadhe ka'e marammartawo gedenna qullaawimma affawo gede assa lowo geeshshaati hasiissaahu. በተለይ xeenu mannano marara hasiissawo. Ninke reeteeti reetaano xa reeta jammare yaa jammarino. Manna akkamtanni manna gatiseemmo yitaati noohu insano oosicho afidhino akkantihu gedensaa wolu manni gede xaaddanno 14 barra loossuro 14 barra callootu ofoltawo. Tini konne qarri giddo e'annohu manna gatisateeti. Konne daafira mangisteno qarrisa dihasiissawo, xeenu baalemuwano qarrisa dihasiissawo, Maganu qaalino mangiste tajamme yawo. Mangiste tajama hooga ametsaho. Maganu qaali didaggafaworichooti. Hakko ikkino daafira mangiste tawore xeenu baalemu yaannore duuchunku macciishshitinara hadara yeemmo'ne. Amadamihu woleho laaqikki amadamasi afiro isonoonni xaraxxariha ikkiha ikkiro rahe hattee axxaara'nanni bayicho mareenna iso axxaara'niro woyyate. Sammi yee kae mannu aana daanote fiixa gudara hasi'rinohunso akkawawe gudara hasi'rinohunso mayira ikkitinanni yinannita xaandummowa coyi'nanni hee'noommote. Coyi'nanni hee'noommote. Dicoyi'ra calla ikkiina seekkineno laa hasiisawonkete. Anfoyikki akkawawe mannu daanota ikkitittile assineemmo. Anfoyikki akkawawe alba dayino kuni manchu mamii dayino affine egentinoyi kowiicho yineemmoti noonke. Layinkita milikkitu leellinkero uminke nafa ha'neemmo. Uminke nafa ha'neemmo. Uminke ha'ne marre la'ne ninkenee chekke assi'ne layisi'neemmoti aggaxaameno heedhara dandiitawonke. Sammi dineemmo. Worre agurrummoha ikkiha ikkiro manna gundeemmo. Worre agurriro mittu dayiro manna gonfayi. Fiixa yine maanxe gatinsayire dikkinorichooti. አሁን እንደተባለው በሽታው በሩቅ ስንሰማውና ስንፈራው የነበረ በሽታ አሁን በየደጃችን ደርሷልና ያው የተከበራችሁ ምእመናን ይህንን በሽታ መንግስት የሚለውን ሰምተን Kulloonninte gede xibbu qarqaranke dayino. Ayirrado ammanaasinenke konne xibba mangiste kultannore macciishshine agadhino. Lubbo sainori noyikki daafira uminkera, maatenkeranna dagoomaho qoropho assino yeemmo. First screening the passengers pass. Dironke, yananke, anaya, gobanke, Yannanke bushate, matame tsanete, ndirinke bushaho, mene matame ho, matame dampemo, udete gompemo, meneke matame, mariche donzemo, ngobagoza gofu corona virus, kona bushate baho lahoge, ngobagoza gofu corona virus, kona bushate baho lahoge, tosa hongumoro. Mariti enemo, welkano dinonke, wotudo ankanke, anaya anaya, marinke ronke, ngobagoza gofu corona virus, kona bushate baho lahoge. Mari mari mari, dironke, yananke, anaya, gobanke. Yomona side ya osura kulemona, yomona side ya osura kulemona. Dirinke bushaho, oro Waajjishaho amaya qorophi yinahe taasi angakki samunui wayinni hashiri anaya qorophi yinahe taasi angakkira alkoole riqalla habbooti dodo'ya atino gamboshe aguri yinahe taasite annakki hucciri. Goba gosa gofu corona warese Kona bishati babola hogi Yomona side ya osura kulemona Yomona side ya osura kulemona. Dironke yananke anaya gobanke dironke yananke anaya gobanke. Sidaanchu faayyu shamu shaqqadu kaayyu ayirradu daamore bulduudu amossee baallote noomo lawe noomo yottae walla noomo noomo lawe noomo atella gadhae noomo amosseete amossee amosseete amossee agarsiissani lowonta shittae amosseete amossee amosseete amossee agarsiissani lowonta shittae. Baansa daayeti arbegooniti alatti wondi yirgalameeti hawaasi katami quchumunniti sidaamu wo'maye dagayti badiliya mayra didaatta maatilla qarru ba'itta daanila noommo atewa wodana dodhomo wolewa te dattote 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 hashshu sodikki barru xawikki looju dirikki dawmanatewa harise ballo lubbo'ya Sidaamu qoqqowira Hawaasa fayya budenke ayirrisa farchishinoe ledokki mayra bowara callikki te dattote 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 Dawo calira woroni godo'lamora ledokki mayra sammiya yaatta nomoe mayra diyaatta abboti ballo buduita ninketa sidaaminketa affini anilla noommo gatenna sammi diyoommo ayyaanu illino amo sooressa ayyaana fiche ballo amossee gutte noomo lawe noomo yottae walla noomo noomo lawe.